Halo guys, kembali lagi di channel Dapur Dins. Kali ini aku mau bikin resep martabak teflon anti gagal. Untuk step by stepnya bisa lihat di video selanjutnya. Nah, untuk bahan-bahannya di sini aku pakai 225 gram tepung terigu. Terus ada 20 gram tepung maizena. Kemudian ada 30 gram gula pasir. Untuk airnya aku pakai 250 ml. Terus 1 butir telur suhu ruang. Di sini ada baking powder double acting. Terus ada soda kue. Terus aku juga pakai perisa pandan. Ini opsional aja. Untuk toppingnya juga opsional, aku pakai kacang sama meses. Terus aku juga pakai 2 saset kental manis. Nah, pertama-tama di sini aku siapin 225 gram tepung terigunya. Kemudian tambahkan 20 gram maizena. Nah, takarannya segini ya. Di sini nggak langsung aku campur semua, jadi kalian harus ikutin step by stepnya ya. Kemudian aku masukin airnya, ini bertahap aja. Nah, aduk-aduk. Kayak gini. Masukin semuanya. Di sini tadi aku pakai 250 ya airnya. Terus masukkan 30 gram gula pasir. Aduk-aduk lagi. Di sini aku mau mixer. Di sini aku pakai mixer Advan ya. Di sini aku mau mulai mixer. Maaf teman-teman, tadi mixer aku konslet, jadi aku di sini beralih pakai whisk aja. Ini aku mulai kocok. Kocok terus sampai kira-kira adonannya kecampur merata. Nah, aduk-aduk terus saja sampai muncul buih-buih. Nah, kira-kira konsistensinya kayak gini. Ini udah kecampur merata semuanya. Untuk step selanjutnya, aku mau masukin 1 butir telur. Kemudian aku masukin baking powder 3/4 sendok teh. Kemudian aduk aja sampai kecampur merata. Nah, kayak gini. Aku mau gunakan whisk lagi. Ini nggak usah dikocok terlalu lama. Cukup buat semua kecampur rata aja.
Nah, ini udah cukup kayak gini. Kemudian di sini aku mau bagi buat 2 adonan. Aku mau pindahkan ke dalam 2 wadah. Nah, ini aku bagi. Aku kira-kira aja. Nanti aku mau pakai yang original sama aku kasih perisa pandan. Ini opsional aja sesuai selera. Kemudian diamkan selama 1 jam. Minimal 1 jam. Jadi ini bisa disimpan di kulkas. Nah, ini aku sisihkan terlebih dahulu. Di sini aku mau sangrai kacangnya. Ini opsional aja, kalian bisa beli kacang yang udah tinggal pakai, tapi aku di sini punyanya yang belum dicacah dan perlu disangrai terlebih dahulu. Panaskan wajan terlebih dahulu, kemudian masukkan kacang. Di sini aku pakai 125 gram kacang. Nah, ini udah matang. Aku mau pindahin ke wadah terlebih dahulu agar kacangnya agak dingin. Nah, sebelum di blender, aku mau pisahin kulit kacang sama kacangnya. Di sini aku punya tipsnya agar lebih cepat. Masukin ke dalam kresek kayak gini. Nah, kemudian ujungnya kita ikat terlebih dahulu. Kemudian gesek-gesek. Gesek-gesek aja. Nah, kayak gini, gesek-gesek. Jadi itu akan lebih mempercepat kulitnya kepisah. Nah, kayak gini. Kemudian aku mau buka terlebih dahulu sama bersihkan kulitnya. Nah, ini hasilnya. Sekarang aku masukin kacangnya ke blender atau chopper. Untuk besar kecil hasil kacang cacahnya itu sesuai selera aja.
Ini aku suka yang agak lembut kayak gini. Nah, sekarang pindahkan ke dalam wadah. Nah, udah kayak gini. Aku sisihkan terlebih dahulu. Untuk konsistensinya ini aku memang suka yang lembut kayak gini. Ini udah aku diamkan kira-kira selama 1 jam. Kemudian di sini aku siapin 3 sendok makan air. Terus ada baking soda. Aku pakai sekitar 1 sendok teh. Masukkan ke air, aduk-aduk. Kemudian masukin ke adonannya. Di sini aku masukin 1,5 sendok makan ke dalam 1 wadah adonan. Aduk-aduk. Ini nggak usah diaduk terlalu lama, cukup kecampur rata aja. Cukup. Untuk yang kedua, aku mau tambahkan perisa pandan. Di sini opsional aja, sesuai selera. Untuk stepnya sama, masukin. Kemudian aduk-aduk sampai merata. Nah, ini aku mau tambahkan pewarnanya lagi karena menurut aku ini kurang hijau. Sekarang aku mau sisihkan terlebih dahulu. Nah, ini aku pinggirin. Kemudian panaskan teflon. Di sini teflonnya harus benar-benar panas agar adonannya bisa angkat buih-buihnya. Masukin aja kayak gini semuanya. Kemudian goyangin teflonnya agar nanti ngebentuk crispy di bagian pinggir-pinggirnya. Nah, kayak gini. Jangan ditutup terlebih dahulu. Ini aku pakai apinya kecil cenderung ke besar. Jadi yang nggak terlalu kecil banget. Di sini aku cepetin videonya ya. Tunggu aja sampai gelembung-gelembungnya pecah semua. Kemudian taburin gula. Gula juga membantu memecahkan gelembung-gelembungnya. Nah, kayak gini. Udah gitu aku tutup
agar atasnya matang. Di sini aku juga udah mulai mengecilkan api kompornya agar nggak gosong bagian bawahnya. Nah, ini udah matang, untuk pinggirannya crispy banget. Tuh. Ini aku mau pindahkan ke piring saji terlebih dahulu. Nah, kayak gini hasilnya. Aku mau sisihkan terlebih dahulu. Ke step selanjutnya, ini ke adonan yang kedua. Caranya sama, masukin adonannya. Teflon yang udah panas. Kemudian goyangkan teflonnya agar kebentuk pinggiran-pinggiran crispy-nya. Nah, udah deh, sekarang tinggal tunggu buih-buihnya keluar. Nah, kayak gini. Ini untuk meratakan panasnya, jadi aku geser-geser teflonnya. Kemudian aku mau taburin gula di atasnya lagi, kayak gini. Teflonnya, kemudian kecilkan apinya agar nggak gosong bawahnya. Nah, ini juga masih aku geser-geser teflonnya agar matang merata. Nah, ini udah matang, untuk pinggirannya crispy banget. Piring saji. Di sini aku mau kasih topping. Pertama-tama olesin margarin terlebih dahulu. Kalian bisa pakai butter agar lebih wangi, tapi di sini aku cukup pakai margarin aja. Nah, olesin ke semua bagian sampai merata. Kemudian aku isiin kacang. Taburin kacang ke semua bagian sampai merata. Kemudian aku kasih meses. Nah, kayak gini. Kemudian aku timpa lagi pakai kacang. Timpa lagi pakai meses. Untuk isian toppingnya itu opsional aja, terserah kalian. Bisa pakai keju, pakai wijen, sesuai selera aja. Nah, terakhir aku tambahkan susu kental manis. Aku pakai 1 saset aja, cukup. Kemudian tutup adonannya kayak gini. Nah, ini untuk bagian bawahnya, ini nggak gosong, bagus banget. Kemudian olesin margarin juga agar nggak kering. Nah, olesin ke semua bagian sampai merata. Udah deh, tinggal pindahkan ke talenan. Nah, ini toppingnya sampai luber-luber. Di sini aku mau potong-potong terlebih dahulu ya. Ini untuk dalamnya kayak gini. Nah, ini aku potong-potong. Maaf ya, ini untuk pisaunya kurang tajam, jadi potongnya agak sedikit susah.
Untuk cara potongnya juga sesuai selera aja, bisa dibikin kayak abang-abang martabak manis, bisa juga sesuai selera kayak gini. Nah, ini untuk hasil yang pertama tadi, yang original. Untuk dalamnya kayak gini. Toppingnya aku sama pakai meses, kacang, sama susu kental manis juga. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya.